Ho keuwot. Pike habéh beupike ka ho lam teungeut teukhém, kheuk-kheuk teukhém lam teungeut keuwot. Bak ka peugah nyan alat pendengar suara. Kan bak sibok that deh doh keudeh bak nueb jak lom keunong bed nyang lagèe Mayor Teddy keudeh. Watèe ka peugah meunan seolah-olah na penyusup lam ruang nyan. Nyoe pat hanjeuet talanjutkan lé nyoe, karena na penyusup. Umbus ka geupakèk bom atom bak bajèe. Nyan kon bom atom hai Daud bangai, nyan mic. Ho ka awak nyoe ka pasang keuranjang kuneng dak mai teupeu Daud nyan mic. Ikah Daud reman nibak filem Pang Breuh deh. Meunyoe ba laén han keumah Daud. Geusé Daud, geusé bèk beukah rueng keu Daud. Mic nyan Daud, mic. Kon bom atom nyan, hana campuran kimia dan meusiu inan apabila geuteuga remote lé umbus beureutoh meusaboh ruangan nyan. Kon Daud, mic, mic. Ikah mic kiban Daud lé keu teupeu mic. Peue mic nyan ipakèk.